Значит, я сейчас хочу предоставить слово Рустему Эмирову. Рустем Бей, я вас хочу это самое, подготовиться к делам. Игорь. Sayğılı cemaat! Bugün poveska tertipte turğan bir mesele azırlanmaq kerek, 18 oktâbr. Ebet, mında çoq doğru laflar ayttılar, pek çoq doğru ayttı, Zaitdin ağa çoq yahşı ayttı. No, mencesine, Vasfi bey, kelişeyik, yaqın künlerde ispolkom toplansın, plan çizacağımız, plan çizacağımız, laflar çalışmağa ğayret etin. Çalışsaq, iş olur. Ekinci mesele. Şimdi sözge çıqtı sayğılı Ayder ağa Memetov. Böyle acayip sözlerni biz yaqında eşitmedik. Sağ oluñız, Ayder ağa. Er kes biledir, sentâbrniñ 27-sine Rada kene bir baqacaq bu zakon o yazıkah. Kene baqacaq. Eger em qoyacaq ekenler, deñişmeleler anda olacaqlar. Eger, Alla saqlasın, 10% yerine yapsalar, misal içün, 15% yapsalar, bizim işimiz halq ötkende. Onıñ içün menim teklifim, ispolkomda baqayıq bunı mıtlaq, kerek olsa çıqayıq meydanğa, 25-ne, 24-ne, ne yapsaq yapayıq, tilimizni qorçalayıq. Cemaatnıñ aqlınızda bardır, elbet, perestroyka başlağan soñ eñ birinci kere han töküldi, Tbiliside, 87 senesi. Ne içün han töküldi? Gruzinler çıqtı özüniñ tilini saqlamaq içün. Han töktüler, no tilini saqladılar, i saqladılar, devletini saqladılar. Tökülmese bir şey olmacaqtı. Onıñ içün bizge mıtlaq baqayıq da, vaqtımıznı acımayıq, bir şey yapayıq, konferentsiya yapacaqmız, miting, meydanğa çıqayıq. Tilimizni saqlamaq kerek. Çoq sağ oluñız. Sağ ol, Rustem bey. Sağ ol, sağ ol. Arqadaşlar, bir teklif bar, mına söylemek nelerge. Arqadaşlar, mına o meydanğa çıqqanda men bellesem, mına pek yahşı bu yerde laflar aytıldı. Mına bu eki, şu pezevenkni, doğrudan-doğru Mustafa pezevenkni demek, yazmaq kerek transparantlar da ve Batkovşçinağa muracaat etmek kerek. Ni odin krımskiy tatarin şu şiarda za Batkovşçinu ne proğolosuet iz-za etogo. Ana ölüm demek, körsinler, añlasınlar, tek biz degil, biz bilemiz o kim olğanını, no bütün şu Qırım cemaatı, bütün Ukraina bilsin, bular kim olğanını. Yapmaq kerek, redaktorlarğa kerek şiirni de, şu şiirni demek plakatlarda. Слово президенту.